Ciao a tutti ragazzoli bentornati su ATGaming su richiesta abbiamo rifatto un altro video su Aesos Spade con Sentenza Ginary che mi accompagnano e si ancora miniera di diamanti era solo questa? si infatti era l'unica in cui siamo riusciti a entrare tutte e tre quindi se Dio vuole che parte la partita sincronizzazione mappa ancora si pure a me è ancora in sincronizzazione mappa mayan jungle che inglese di merda che c'ho oddio ci stanno montando oh oh zitto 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 che è partita è partita allora si va dai blu blu andammo sul blu blu vai insano sul blu io il cecchino tu il cecchino io allora più il trevellatore assassino comando siamo contro ti ha buttato nei verdi si me ne so accorto torna a dire che ti ucciderò stai attenti ragazzi io c'ho il trevellatore assassino non era qui le scoppie che c'ho ma che è questo il bordello ah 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 questa è la giungla è un armato questo come potete vedere hanno risolto problemi di lag che c'erano in presenza cioè c'è ancora un po' ma comunque sono ok mi sto per sparare miei compagni perlomeno sono meno di prima ah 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 che comando ti vedo fluido ah che vedo fluido che è qui oddio e muori aspetta per breccare uno e comando ci lascia no non mi piace come si faceva a cambia a cambia classe eh che si cambia classe voglio voglio il pilota voglio io anzi non vi piace chino grande questo pure io il cecchino oh calmi c'è di casino che senso c'è non lo so io sto stando mi sono arrivati quattro raggi vicino oh ecco di comando questo sono no vai via vai via vai via te ma se deve passare nel verde no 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 io sono sempre contento no io sono l'unico sto squadando nelle palle ma non ci riso bastardi ah mancato però no non mi posso ancora unire verde preso no è vero il cecchino ha solo tre colpi scusa non ha senso perché non posso unirmi oh il cecchino non verrà di una cazzata però mi sembra che si muove più fluido è più veloce il cecchino c'ho il diamante no non c'ho il diamante ah avevi il diamante avevo il diamante ma mi ha chiccato fuori che bordello ti metto a che caso non lo so mi ha chiccato ah la javi mi sa 200 eh mi sa prova a rientrare prova a rientrare ok vedi un po' ah non ho fatto no si ho fatto un punto sto a comando no stardo è saltato infame vieni qua ti vedo dai eh dovevi stare no ma non sei no mi hanno fregato l'uccisione dove sei che ti vedo oh tu un minimo si sulle montagne eh che lei lo mi ha dato no no cos'è colpe in testa facciamo festa preso eh si comunque si lo cecchino son po' un botto voi so so ok per il mondo che cazzo è successo accolato il ponte si lanciano buttato due esplosivi inizia non lo siete che pigna che mottato no perchè nessuno casca sulle mimine e che cavolo mi hanno shottato ok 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 allora non riesco a fare una kill io non vedo più nessuno non vedo oh mister fox dove volevi andare col diamante ho fatto un headshot a paura e che cazzo ma che non crepa oh tocca una pistola ma la pistola scarica cinque colpi ammori culete si è shottato tre volte ma fu un culo senti che mille culo io il diamante mio oddio la gente c'era un po' di gente ho preso il diamante mi sono trovato un amante legge questa non scavasse valore si vediamo quando porto su su tunnel è morto il pizzo stava sciotta non ci capisco un cavolo non muori che cazzo è successo non so mi sono buggato da qualche parte raga oh qui c'è un tunnel andiamo al posto vaffanculo va oh cazzo oh cazzo c'è una non c'è una sega qui ma quello pensavo che era un tunnel no io mi sono buggato mi sono ammazzatemi ammazzatemi come dove sei che ammazzatemi no è impossibile ma arrivo lì no eppure non so lagga no no mi sono proprio buggato ho capito fa uno così qua cambia come che cambia squadra cambia classe sta cercando entrare nella vostra squadra inutilemente ok mi sono buggato nel quadratino non riuscivo più a muovere ah tizio no ma io mi sto buggando mo c'ho il bazooka c'ho eh si sono entrato ne un pezzetto e mi ha buggato quello col bazooka è molto più lento e salta molto meno salta eh cavolo eh quello del bazooka ti prende addio ma hanno fregato la kill ah io una mina ho preso una mina ma va fan di più guarda quello con quel cazzo di diamante dove sono andato a bucao no l'hanno ammazzato guarda che cazzo di galleria che ha fatto vedo uscire di qua ma che c***o ma Remma guarda oddio quant' arti preso però eh oddio il ponte è buggato ci cadi, ci cadi dentro Pigna, è arrivata del muso Non averlo distrutto e si è bugato Traficamente Non mi piace però Quello con il bazooka Ahia Ahia Tieni fuori Prendi questo Dove stavi? Mando sei tu? T'ho preso il braccio Oh che è sto bordello Ah Merda Fa culo Mi sei sfidato Voglio che Nooo Ero già rinato quando ho cambiato classe All'altra imbaccio Da notare è bellissimo All'animazione quando si mira Fucile con ottimi particolari grafici Alla pari di Halo E uno vieni qua Aiutami E senti dammi una mano Eh siamo molti entrati Ecco i cani Ah E' un buon morire E' un buon morire Ma lo dì Io ero andata alla carica E' un crepa Che è scoppiato Oh ma quello è un crepa Oddio la gente Comando Qua sto da messo la tavletta Comando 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 Guarda le l'uccisione che sto fa Pezzo di merda Oh che fata Ma sei morta Mi era piaciuta la torretta con base Eh io stavo cercando di spararti Oh quello chi è Son morto ma sai Anzi Pensavo che mi facevo male Eri in base nemica Che cavolo vuole su Steam Gente Tassamaroni Che hanno snippato mi sa Ando no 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 Comando Vieni qua Vieni qua No sto appiazzando la torretta Ma non ho ammazzato Non so se sto ucciso io Eh non so Non ci ho fatto caso Ci sono state troppe morte In quel frangente secondo E che t'ha sparato una scicherata Ormai Ormai ho in culo più un cazzo a nessuno Dele cose Dele diamante E' diventata guerra E' diventata Sì abbe Porca Godetevelo la torretta No ho anche la torretta del cdl Cosa si sgrava Ma ma che parla Tutte le volte si sta per cecchinare e muori Mori Ma che si uccide Tu sei lento e cecchina Adesso non è che sei lento Esplodi Sembra che sia un petardo Ma guarda che cazzata Atterro sopra l'albero E mi ritrovo per terra Mi va a cascando E' terra sopra l'albero Vieni vieni ria a terra Do sei brutto maledetto Che cecchino Cioè mi hanno dato un colpo E mi hanno fatto E mi hanno fatto un headshot Mi hanno fatto Cioè quello col cecchino è bravo Mi ammazza sempre quello Ammazza Guarda queste che piazzano Le dinamite qui Oh Come che sta martellando Mi ce l'ho ammazzata Oh Da ma non è possibile Oh Cioè questo mi fa Le headshot sempre Ando mi trovo Ma poi le fa sempre a me So bastardo Eh ma come funziona sta cosa Ha rotto le coglione Ha rotto Questa va Una galleria Ma adesso mi levo da cazzo Non ci posso più da lì Perché andrò Mi ha sempre il headshot Mi fa C'è un diamante blu Qui dentro Do cazzo sei Non so perché verso Scavare Non so mai se uscirò fuori Da sta galleria io Che cavolo fammi passare Oddio chi è Vaffanculo vai via Vieni qua No Fattato infame Uscirò ad uscire dalla galleria Prima o poi Prima o poi Prima o poi E' stato arrivato Ho scavato mezza montagna Ho scavato io Un po' ho scoperto chi era Quello che tu uccideva Chi era Mister brigati No Seeds Qualche cosa Allora Perché c'è uno Megacamperato Su una collina Non ci so Che è più un cazzo Non ci so capì Non so più come se Scendo solito a finì Mi so perso sottoterra Io mi so perso Dai Che palle Eccolo Oh Sono uscito Che cazzo so Eccolo Non è di te Non è di te Ah Un cecchino C'è un cecchino La mia mia Comando Dove sei Ti ho visto Per un attimo Eccoti Eccoti Come fa di Eccoti Ti ho preso Ti ho preso Ti ho preso E' andato Dove sei andato Dove sei Ando Vieni fuori da mamma No Dove sei andato Eccoti Eccomi In base vostra Ero Ah Ecco Io ho fatto Un grande attacco In base Ho fatto Manca un minuto e 24 La fine della partita Ecco Adesso mi rifo male Adesso mi rifo male Adesso mi rifo male Non è un cazzo La minuta Si no Ha diventato un death Ma ci ho diventato Due minuti Giusto Giusto Ma mando Ciao Ti vedi te Preso Tu preso No Aia Aia Ma che cazzo Mi sta a sparare Forse ero io I vari Eccomi Ne hanno fatto Un headshot Che fa Guarda Ando era Poi guarda Sto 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 Lì sopra Guarda che Sto Sto Finito No Abbiamo Perdo Sto No Mi la posso Faria Lì sopra Vinirò Sparando al cielo Vittoria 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 Ma non finora la partita Ok con questo schiacciante vittoria A AESO SPADE Chiudiamo il Il gameplay Vabbè Tu sei voluto andare Nei blu Sei voluto andare Ma anche lui Anche ACID Era nei blu Io sono crashato Tre volte Ragazzuoli Un saluto a TGaming Alla prossima Ciao Ciao